Bɛ bola kpunkpaa tiŋ yuli ŋmaŋkaŋ ŋɔ, ka n chaŋ chaŋ na ti miri ti yaa jikab shɛli ŋmaŋkaŋ ŋɔ sochira. Naawuni kul malila ni kul yɛn chaŋ chaŋ na ti di paai ŋmaŋkaŋ ŋɔ, n di chaŋ na ti kpɛla tiŋ naa yiŋa. M mi paaya ka tiŋ naa maa kɔŋ do zɔŋ ni. Man damni zɔŋ din doli puŋ ŋmaŋkaŋ la naa ni ka saa, wuya ni n dana, soli duhiriga, mayan lafiya, paɣaba duhiriga, mayan lafiya, biisi duhiriga, mayan lafiya. Asua bi kpɛm be dundombili ni ka booni o Kojo. N ŋun o yɛli Kojo, Kojo ŋun yaasa, ŋun yɛn ŋubi ka naa bi pi naa, n ŋmani o ko, n kpanjo. Asua n yɛli shɛm maa zakali ni o ku o ko n-ti sanna sani paag o. Dindali maa ka Kojo tooi kom tiŋa ni ka nyu zakali. Ŋmaŋkaŋla ŋɔ puhi maa ni ka saa, mayan dana, soli duhiriga, ŋun yɛn lafiya. Dindali maa ka o bo ŋmaŋkaŋ ŋɔ ka o boli Kojo, Kojo ŋun yaasa, ŋun yɛn ŋubi ka naa bi pi na n ŋmani o ko Dagbanja. Asua n yɛli shɛm maa zakali ni o bɔhim ŋma nya n karila m ma bia naba na bee n kala paai kɔbina. Kojo ŋɔ bɔhima yɛn laabila tam bi kari ma bia naba na m ma bi ka paai kɔbina n kala tin zinsi li wum min na. Ŋmaŋkaŋ maa suhuri m paai ka o lan dihi dufɛli dindali zakali ka yɛli Kojo, Kojo ŋun yaasa, ŋun yɛn ŋubi ka naa bi pi na n ŋmani o ko Dagbanja biɛɣu na sa ŋ-ŋɔ ka puuni ga. Ni biɛɣu yi zaniya ŋun zaŋ ma chaŋ nyubuɣu ni zakali ka lari kuma. Ka pa nti bɔri tinsinsiligu ŋ-ŋmani tɔ bee ti m-bɔbili n-di lee bɔri bɔ kpunkpaandi o nyubuɣuri. Ka biɛɣu neeya ka n doli kɔjɔ ka ti paai puuni. Kɔjɔ buɣila bukaata ka m buɣi bukaata di niŋ dibaayɔbu man lɛbi ʒini pimbaɣu zuɣu. Ka bɔhi kɔjɔ, Kpunkpaamba booni puubo, ŋun yɛn ni ki sa, man yɛn ka daa, ŋun yɛn ni ki nyɔŋ ni, man yɛn ka liɣiri, ŋun yɛn a ŋmani bila, man yɛn ka paɣisaribila, ŋun yɛn ni bi sa pɔi, man yɛn ka ninkurugu, ŋun yɛli ma ni a ni kpuli, man bɔh o ka lana, ŋun yɛli ma ni a li chaɣa, man yɛli ka yoli ba, ŋun yɛli ma ni li muliɛ gaa. Yi guŋbiliya yi ni o yi o zaa ka yaa, baansi yi ti laɣim ko waa tiŋbɔbili, zilinyariba yi ti laɣim ko waa tiŋbɔbili, yi sandamaraya, sandamaraya. Chinchini beni zakali ka paɣa boli naa saasaha bayi. Dini ka bɛ booni sanda maraya, maraya sandaya, o sisi yaa maan fɔŋ. Yi daani lura ye, yi daani lura ye na duna gungobili. Sakpɛli ye doo yo na duna gungobili. Duura kpa kpɛli gombi ye na duna gungobili. Yi dobila yo dobila laba. Lanjun ka kuɣu yɛn na salima kpukpali mam yɛn lu kantiŋa. Kuɣu ŋɔ shɛri yɛn du dundunsi n-kpula chɛnchɛn kuŋ di mali karimbaani laaba. Zakali laabira ni do suŋ ku nyɛ o paɣa, paɣa suŋ mi ku nyɛ o doo. Yi dobila yoo dobila laaba. Laabira yɛn ni Naawuni mali nam, o mi n-chɛ ka so mali paɣa ka ka bindoo, ka so mi mali bindoo ka ka paɣiba ayi. Yi dobila yoo dobila laaba. La bɛ daa yɛli tɔbbihi tiŋbɔbili ni Naawuni ŋun chɛ ka so mali nakurugu ka ka nakpara, ka so mi ka nakurugu ka mali nakpariba anahi. Yi dɔbina yi o dɔbina laaba, la bɛ daa yɛli ni Naawuni mali nam, o mi chɛ ka yilibila niŋ yil titali ka o chɛ ka yil titali ti kpalim yilibila. Yi dɔbina yi o dɔbina laaba, lan jibira kuɣiya na salima kpukpali mam nyɛ.